Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati báiyain? Aziya urar thóoror hóbor ekkán loi onorár hañsé házir óiyi. Aziyar thaim óiye dé bicí bicí dua kobul óde thaim. Zatittí hár ottór mazé Allar uzu báfon saá, Allar kudurotiré kiyal goron saá. Allaye zehón tohón zendila endila ze ottót e ottót rahámot gorí fare, yíanoré buzí zatittú Allar hañsé bicí aros gorón, Allattú magon. Kiyá hoilé noiya hóbor, yiántu eddin dudin fán 15 taríkka Rengunor mazé areggúa mitin goijjé urar thóoror. Urar thóororé tará waaz gorái nofaredde, tará waaz goráibálla buliyóre zaga zaga tará bút ókkol gorér. Bút hondila sistem gorí gorér, onorár muúnti fotó diyí. Kiyá hoilé hítara ze torika banar, eddinottú eddin, ekkattú ekka, ekkattú ekka, aste aste, aste aste, gaa yián dhoóñr óiyoré, hítara ekkuare bon óigiyoi dé cis yíanoré kúlibálla buli kucíc gorér. Kiyá hítara fottí zagar mazé goríbou héen hoór. Hítara Tenga Mahána zibá néki thóoror gaáin asé, híbattú cis ibáre menaij goríballái neelai diyé. Eçé thóor ziín dekóra, iín beggín urar thóoror, iín hásar thóor óibo deri. Urar thóoror cóçok iná. Toi tallá buliyóre ítar hodún paáthi asé. Ítar paáthi híin loi tará mitinot mazé fac gorí, rasta hañsat, gastala, honó mikká ekkán assán górot, endila endila zagat boóiyoré, kurusí ekkán diyan loi, manúic hóggua zomi, manúic uggúa zomilé aruggúa zome, íggúa zomilé aruggúa zome. Tóile híbattú uggúa, ubáttu uggúa, ubáttu uggúa, bút, uggúa uggúa sáin, dostokín, 1000, 10,000, 20,000 dola goríyoré, ba Bormár mazé 3 miliyón manúic asé, hom az hom. Híntu 3 miliyón maincótti dóro, hom se hom, 2 miliyón maincór bút ówa foribó. Tóile sorkare kúli dit fare. Toi tallá buliyóre guñça dec, guñça beizzoti ódde iín, Onsángani zikká zaikká, futbol mare dé íbaré, kiyólla bana tallá buliyóre. Te étallá cóo cóo honó eri nodibó, tuáñra koume zati ókkolé Allattú bicí bicí maibá, hítar gali yián bon gorí raké fán. Kiyólla bicí zorurot en hoilé, hítar gali yiánor duara añárar Islamor uore ar Ruáingga zatir uore becá bicí nuksan foóñse. Toi Allattú magilé Allaye de hísafe ruza yó foijjé, ar cóbe kodor, tóile bekkín dol óiye dé, héndila ekkán hásti óla raitot mazé Allattú bekkíne ekkán wotónollái magibá. Becá bicí wotónor añáráttu zorurot. Saudi Arobor hálot, hár duniyair zar zar decór hálot, tar tar hóraf hísafe nizor hálot aró hóraf ói zaibói. Fottí decót gom táile hé decór mazé baáror manúic ziín táke, iíne aram fade. Tóile añára dec yíanor mazé así, ziyánot así así, tóile é decót yían hóraf ói zargói dóile añárállai muckil asé baáre táite. Añáráttu Allattú magon sára honó rasta nái Ruáingga zatittú. Kiyólla hítare eçe zaiyóre añára golat dori di nofaríyum. Yíanolla bóliyoré báfe sinti ehón tará ze sistem zibá karwai cúru goijjé, hítara bút iín loi zaiyóre, muúmikká zaiyóre kissú ekkán ekcén gorít fare. Kiyólla hítara fottí estecone estecone fañs zon, 10 zon, háñt zon manúic tíaiyé, manúic fañs zon tíaile mottor, híyar mazé areggúa manúic zaiyóre házir ó. Taré kissú buzáile híte uggúa sáin de. Te yíanoré báfiyoré, añáráttu keéngoríyoré zati ókkolótti cis yían osá foribó de, yíanoré bicí fikir gorón saá. Ar Allar hañsé beggíne rujú óiba hámaka, hámaka. Kiyá? Ruáingga zatittí kessú nái, kessú nái, kessú nái. Nái de honó endila cisó nái, beggún asé, ziyán asás lage, yían nái de. Aziya honó futuni masor hóbor nái. Futuni masor hóbor nái hísafe bec hotá hoibálla niyot nái. Toi hé hísabor uore Ruáingga báiyain uggúa gura mikká gorí firi tiri gan gaiyúm, fúniyoré kissú, añálla kissú hoóiba diriya Allar hañsé. Añálla yó hóbor foóñsai faribán, dua goijjó. Zati báiyain, gan honó moloiye gailé te gan noó de yían tuáñra buzó, yíane durot rakí, yían gan gaiyúm, boóñt diyé na aijja uggúa. Hoiyúm hoiyé de yíanoré nohoilé uggúa naháçe né. Behétor goto tin sair fañs din age Aikkabot mazé, Kiyokpuror mazé, Tenduer mazé zibá néki Arkanor Moge noiya noiya karwai gorér, híba ya goto haillar hóborot tuillé, aziyar hóborot tuillé. Kiyén hoilé, zibá néki Sebon Saiyar ugaça baser, bút gorér, ítara bútore bútore tarár manúic hár zagar mazé fit gorédde. Sebon Saiyar ugaça, ya zettót musolman ziín asé, híin zettót mazé sorkari ofis adalotor mazé bíri nofarer, ya ekkán. Toi ar hár ottór mazé tará gura gura goríyore uggúa sendafra goré Busidongot edde Moundut mazé. Ki hame? Bana musolmanoré 30 zon maincóre nationality diyé dé híanollá, 30 zon maincóre identify goijjé dé cis híanollá bóli tará mazé mazé hoddin bade bade uggúa uggúa hortal goré, bút goré, giya sendafra goré, híanoré maincóre dahá de. Yíanor saf diyóre tará bútore bútore bekkín tarár manúic loiyóre bañdí féla. Ziyán age bañdí féla, cis yíanoré abbar bañdíyóre, híinoré lari abbar bañdón en hoddin mamela duré. Hétolla añáráttu híin beggín kúsari zaite bicí tokolif óibo. Toi hár hamot mazé age kucíc gorá foribó zatire basaibólla. Kiyá hoilé, eçé soóya morotfuain ziín matá erai féla, kiyangot gólé híinoré thóor hoó dé. Eçé itará búllodde eçé yó soó bicí issá sudama. Sudama hoilé, ziín thóorni ókkol asé híin eriya. Baáre honó ham nái, kiyang góilloi. Baáre kessú goittó mone nohór, kiyang góilloi, híin honó thóor onó, cóor onó, kessú noó. Toi ítara yó bút dheruwa. Toi yián báfa foribó beggúnottí, tarár gura óite bura zedún asé híin beggún hamot lagai félar. Añáráre hoçé bazai diyé yían soóya. Toi ite yó uggúa íba ítara urar thóoror tabbéya. Ite yó ítare support goróya, keéngorí goríbo nogoríbo éilla ekkán cis, ite yó hawala der. Añáráre oinno hamot bazai di raikké, zatir hamot zatire bazai di, tará bútore bútore beggún nal gorér. Ze ekkena Moga fonna foijjé, Borma hotá totá tura mura zane, hítare éçe bazai raikké. Hítara hítarare, hítare apna mikká goríyore tura mura saás di raikké. Ze nozane, híte ebbe dure. Tóile añáráre zatir fundot zatire bazai di, ite ikká muúnti asé de ítare fissá fitto nodibó. Úda ikká zaat tak, muúmikká thélat tak. Héndilla añáráre zatire ham ekkán lagai di félaiyé Moge. Kiyá añárar sílsila íba boni giyói. Báiyain ókkol, sílsila yiánottu boni giyói de yiánottu bodolibóllai bicí kucíc gorá foribó. Kucíc gorí bade eéñte nizor kucíce ham noóibo, hár ottór mazé Allattú maga foribó. Fañs ottó nuwásor mazé Allattú maga foribó, "Ó Allah, añáráre ekkán wotón de." Bátor dola nomagi wotón maga foribó. Kiyá? Duniya agagura re, duniyai agagura kothín óigiyoi. Táka muckil óigiyoi. Kofil uggúa dóille 2000, ar uggúa dóille 4000, ar uggúa dóille 6000. Toi maincóre koddhi di, hámamot gile héçe uddá, thatthit gile héçe uddá kath lage. Te endila endila ho bosór táiba? Téllai bekkún gura bura nizor murubbi ókkol asó, fuaindóre dec dahái do. Bura asó, fuaindóre dec dahái do. Fara dahái do, egana guccír loi taalukat gorí do. Iín amor no, order no, iín óilde adec. Kiyólla báiyain, añár decót mazé dhángurattú faní háibare kini há noforé. Añár decór manúic kini háiye dé faní héndilla sábut hom táibo. Faní kini háiye dé hom. Feñçai háiye dé faní, Allar kuduruti faní háiye dé. Dhángurattú faní háiyere, eçé muáissar faní háiyere, giyas za forer. Hoçé? Dhatthakána fattór óiye dé. Dhángurattú zindi bosór háiye dé fattór honódin no. Toi yián buzá foribó, añár decór mazé héinla niyamot ókkol asé. De éinla éinla fuaindóre, nizor biyaiyó de fuaindóre fottín uggúa uggúa, añár dec endila, añár dec endila, añár decór mazé yián gorá noforé, uán gorá noforé. Iín bicí torbiyot diya foribó. Toi dibolla bóliyoré nize kucíc goillé Allaye tuáñre diyaibó, ar fañs ottó nuwásot. Ar ibá akéri Romzan 10 din, ibá bicí fursa. Bicí fursa, bicí fursa. Nizor Aró decót mazé añárar maa bóinoré sóoledde, izzotor bútore rakédde héndila hodún manúic ínolla yó bicí bicí dua gorón sa, ó Allah, ítararé rahámot gor. Ítararé rahámot gor. Héndila ze 5 din, 10 din iín thaim asé, thaim iínor bútore hás gorí fottí duar mazé Allattú maga foribó, no magon sára kiccú hásel noóibo de yían noóibo, 100-or mazé 100%. Allattú magiba, musólman. Tuñí musólman, Allattú maiggó, no fo, yíano Allar ekkán rahámot. Faiyó, yían aró bec deri niyamot de, faile mottor niyamot. Tuñí no fo, yían Allaye tuáñre rahámot goijjé de no de de, tuáñlla raikké. Tuñí ziyán maiggó, cis yían tuáñlla raikké. Lekin duniyait no de de, tuáñre dibo. Toi ere hodún niyamot hodún asé, ar hodún kiyamot hodún asé. Moulovi Nur Salam sáfe hoófan, nun uggúa jamalor mazé eccér nun dile borabor de. Zodi en nun eccér diyóre endila moza óiye, ar eccér diyo. Hóde ar eccér dile hoilla moza, hoó zani, en hoi zodi ar eccér dór dóile, tóile mozar age tita neli zaibói, báfi saá foribó. Iínolla honó adec, zati bái endore, bekkúne dua goríba, incállah, Romzanor mazé añí onorálla dua goijjúm. Hár hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyum, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.